Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 15, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye. Katwamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kapata miili tatu ya mama na msichana na moja mwili ambayo imekaa kama some part they are missing. Andũ ana kwĩthĩwa me oae na mĩĩ kwĩkw'a kĩthekanĩ isionĩ sya Kathianĩ na Matũngũlũ Masakũ. Mtoto wangu amekutana na ndovu na imemuumiza, na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Ombi langu ni tupate haki na haki itendeke. Nzou kũaa mwana na kũtia nyinya na maũũmĩsye kĩsionĩ kya Kiboko Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni. We must maintain absolute vigilance regarding Ebola virus disease because Kenya remains at high risk, on high alert for the Bundibugyo virus disease. Silikalĩ kũthingĩlĩĩla kana yĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya tũnyũ twa Ebola tũinatonelela vaa nthĩ ya Kenya. We have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests. Na President Ruto kũnengeleelw'a livoti ya kũtũlwa kwa aki sya mwene nthĩ maandamanonĩ na ũndũ ene nthĩ maĩlĩte kũĩvwa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũnengeleelya. We wĩ na mawoni meva ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũnengeleelya? Tũnengeleelye ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeyete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwala maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana maovisa ma volisi nĩmoosa mĩĩ ĩna ĩla yĩthĩiwe yĩkĩtw'e isionĩ sya Kathianĩ na Matũngũlũ, kaũntĩ ya Masakũ, kwĩoo mawĩoo. Mĩĩ ĩtatũ evo mwaitũ ũmwe mũito na ingĩ ilĩ, kana ĩngĩ ilĩ ya syana yĩthĩiwe kĩsionĩ kya Wandathe kĩla kĩ Kathianĩ, na mwĩĩ ũngĩ ũmwe weethĩwa mũvakanĩ wa Kathianĩ na Matũngũlũ wĩ na maũũmĩsye ma mũtwe. Mboni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Kwĩanana na mũnini wa County Commissioner kĩlungu kya Kathianĩ, nĩ kana mamanyĩthiw'e kĩko kĩĩ ĩtina wa ngitĩ kwoneka ĩkuĩte kĩlungu kya mwĩĩ wa mũndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala maovisa ma ũsesei malasimĩkie ũkwatĩana na ene nthĩ kũlika kĩthekanĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kaseveni na mesa ũkwata mĩĩ. Tulipata report ya kwamba kuna sehemu ya mwili ambayo tunakisia ni ya mtoto miaka 7 hapo mpaka 10 hapo, na mguu ililetwa kwa boma ikibebwa na mbwa, na kutoka hapo ndio sasa ndio chief akaripoti kwetu. Kufika wakamobilize wananchi, wakaingia kwa hiyo kichaka ya karibu, wakafanya combing, na baadaye wakapata kulikuwa na miili mingine, miili ambayo ni mitatu. Kuna mama ambaye alikuwa ni kama anajifungua, alafu kando yake kuna mwili wa mtoto pia, na pembeni kidogo pia kuna mwili mwingine ambao parts nyingi zilikuwa ni kama zimeoza. Ĩsoo ya ũvetanga mĩĩ ĩno nĩlasimĩkie kũũngamw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũituka, kwĩthwa ve na kĩvaũũko kĩnene na vate nzĩa mbaĩlu kĩthekanĩ kĩĩ. Ene nthĩ maiweta ta ve na mũuke mũthũku kwonany'a kana mĩĩ yĩkalĩte vaa mĩthenya kauta. Ilikuwa gumu sana jana kwa sababu ya terrain ya hiyo area kuweza kutoa zile miili. Leo tumeweza kutoa hiyo miili, tukapata miili tatu ya mama na msichana na moja mwili ambayo imekaa kama some part they are missing. Personally, nilikuwa natembea, so nikasikia uvundo kwa umbali. So nikatembea kuangalia, kuchunguza ni nini inaendelea. So nilienda nikapatana na miili miwili, mtoto, mama yake, na kando kulikuwa na sehemu ingine ya mguu, na chini yake kidogo kulikuwa na sehemu ingine ya kichwa iliyotolewa nyama, ikakulwa kitambo. So tukapiga simu haraka, tukaita polisi. Kĩko kĩngĩ o ta kĩĩ kyakĩtĩka kĩsionĩ kya Koma, lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Masakũ, vala mwĩĩ ũngĩ wa mũndũũme ũmwe weethĩwa wĩna maũmĩsye manene ũtiĩtwe ũtee wa nzĩa. Ene nthĩ maiweta kana nĩvatonyeka kethũmiwe kũasa na kũetwe kĩsionĩ kĩĩ. Na mimi nimesikia kibaya sana, hata usiku sitalala. Na ninaomba serikali ikuje itafute hiyo watu. Sisi tumekuwa na malalamiko sana. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ maendeea na ũkũlya kwĩthĩwa ngũnũ mũno isionĩ sya ndũanĩ na kumĩlya syĩko ila mateũsielewa kũĩkĩĩthya kana matambya nĩmoswa. Kitu tutafanya kama polisi ni kwamba tumeongea pale na members of public kwamba ni lazima tuchunge area yetu because hatutaki hiyo area iwe ni dumping site. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Kathiani, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maũvoonĩ angĩ ma kyeva nĩ kana mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kiboko Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ kyeva ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa myei 9 kũawa nĩ nzou na inyia kwa ĩsyĩtwa Faith Nthenya kũtiwa na maũmĩsye mai. Nthenya ewetwa ta endete kũmantha kĩvalũa kya kũvũa ngũa mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko, vala ũkomanie na nzou na kũmũtia na maũmĩsye mevo ma ĩvĩndĩ ya mũongo, vala nake mwana wake ũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlĩilye ũtũi wa Kĩmboko, Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, ĩtina wa nzou kũvithũkĩa kana ka myei 9 na kũkanga kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ na kũmũtia nyinya wake Faith Nthenya na maũmĩsya manene, na vala ũendee na ũkwata ũiiti. Faith aendete kĩvalũa saa 2 sya kĩoko na vala ũkomanie na nzou ĩsu, yu mũsyĩ woo ũendee na kũĩa haki ya Faith vamwe na mwana wake, ĩngĩ maikũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũũngama na mũsyĩ ũsu nĩ kana Faith akwate ũiiti mwaĩlu. Ambiwa mtoto wangu amekutana na ndovu na imemuumiza, na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Sasa mimi nikajiandaa, na wakati huo nikijiandaa, alikuwa ameshakimbishwa hospitali ya Makindu, na mimi nikapitia niangalie huyu mtoto ambaye ameaga. Nikakuta ni kweli mtoto ameaga na ako pale. Asubuhi ya leo mwendo wa saa 1:30 hivi nilipata simu kutoka kwa wenyeji wa Kiboko, wakanitaarifu ya kwamba Faith, my daughter, amerushwa na ndovu na ni kama hayuko. Hapo kwa hapo nikachukua baby shawl yake, nikafunika mtoto na nikachukua motorbike, nikamfuata hadi Makindu General. Ĩngĩ namo ene nthĩ ma Makĩndũ nĩmenda mũvĩa ũsu wa KWS kũĩkĩĩthya nyamũ nĩsyasũvĩwa nĩ kana mwene nthĩ ndakethe mũisyonĩ. Mimi ningeomba kama mmoja wa familia, tumekuwa na hizi issues za ndovu pande ya Kiboko. Hii si mara ya kwanza, mara ya pili, lakini tungeomba serikali, hawa watoto wenye wanaweza, yani wanaweza, sijui niseme nini, but huyu msichana alikuwa tegemea watoto wake, so akitafutiwa mahali, na sababu hii ni jambo, unajua huyu si mtu mwenye alikuwa anaenda kwa ajili ya mambo zake, alikuwa anaenda kujitafutia, na amepatana na mambo ya wanyama. Wanyama ni wa serikali, so serikali ifanye bidii na ifanye juu chini, ione vile inaweza tegemea watoto, inaweza saidia watoto. Ombi langu ni tupate haki na haki itendeke. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Na ĩndĩ twĩnengane ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa Faith Nthenya, tũimwĩkwatĩsya nake kũvũa kwa mĩtũkĩ KWS, nayo tĩikwatya kana nĩ kwosa matambya ala maĩlĩte. Tũisonga na mbee nĩ kana mũvea wa ũiiti nĩwaweta ta wĩ ngũnũ kwĩkĩĩthya kana tũlinyũ twa ũwau wa Ebola ũla ũendeee na ũkũsĩ wa nthĩ ya DRC na Uganda tũinalika va nthĩ ya Kenya. Mũandĩki mũveanĩ ũũ wa ũiiti Mary Muthoni aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma mbonge kĩvathũkany'o mũveanĩ ũũ nĩwaweta kana Kenya ndĩnesa ũkũsĩĩa kĩko o na kĩmwe, na kana maovisa ma ũiiti nĩmethĩĩtwe maikwata maũvundĩsyo mala elĩ kwa kyumwa ĩũlũ wa kũkitana na ũwau ũũ. Susan Kavili ena maũvoo. Nthĩ ya Kenya nĩendee kwĩthĩwa mũisyonĩ mũnene wa kwĩkũmbĩlwa nĩ tũlinyũ twa Ebola, ũwau ũla ũnyaĩĩkĩte nthĩ ya DRC na Uganda, vala andũ 181 mavikĩte kũtiwa nĩ thayũ. O na ũu wĩ o vo, mũvĩa wa ũiiti nũendee na kũthingĩlĩla vai kĩko o na kĩmwe kya Ebola vaa Kenya. Kenya remains at high risk on high alert for the Bundibugyo virus disease due to the extensive population mobility with the DRC and Uganda, which have reported 635 cases and 19 cases respectively. So while Kenya currently has zero cases, our rapid response teams must remain fully mobilized. Kenya has not reported any Ebola virus disease case as of 13th June 2026. Cumulatively, and I know the numbers maybe will change today once we receive the reports. Cumulatively, as at 13th, we have 91 samples from 88 alerts that have been tested, and all have actually tested negative. Aineena ũmbanonĩ wa kĩla kyumwa wa maũndũ ma ũima wa mwĩĩ, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwasya silikalĩ nĩyũmbanĩtye kũsiĩĩa ũwau wa Ebola kwĩkũmbĩla Kenya. Aiweta mbee wa matakĩtalĩ 300 ta me kauntinĩ 25 ila siũtalĩka kwĩthĩwa mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ ũwau ũũ. And we must ensure that the mapped up such staff are ready for immediate deployment to continue to support the in-person trainings in the high-risk counties like Busia, Turkana, Trans Nzoia, and many other places, including Nairobi and Mombasa counties. Ĩngĩ, silikalĩ nĩyongelete ũkunĩkĩli wa kũmathima ala makumaala nza wa nthĩ maiweta ũwau wa mpox ta ũendee ũnyaĩĩkĩte. Now we've screened more than 100,000. We stand at 111,953 as at Saturday. But we have also been able to map out a surge capacity just in case of a response, we'll be able to deploy them. We must escalate our response to the mpox outbreak, which has now affected 38 counties out of 47 counties, and recording more than 1,000 cases. And currently we have 19 deaths out of mpox. So that has been ongoing since last year, and we must be ready to deal with it. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya National Economic Development Party, kana NEDP, nĩmaendeea kũweta kana mekwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ syake sya kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya NEDP kaunti ya Makueni, Mwelu Mwandiku, aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda sokonĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlyũ South, kaunti ya Makueni, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩtonyea myaka ĩngĩ ĩtano ya ũtongoi mũthũku wa President William Ruto, ũla waweta mĩvĩa mingĩ ta ĩvalũkĩte wĩvo wa kĩsomo, ũiiti, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Mwelu Mwandiku aineena nĩwenda atongoi na syama syonthe syĩ ngalĩko ĩno ĩlĩ ilembetane Ũkambanĩ kũkwatana na kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũpresident wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ tũendete. Mike Mbuvi Sonko au ndena presidential candidate. Na presidential candidate ũla nyie ta Mwelu na ndikavũwe nĩsĩ na ndatongi etwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Andũ onthe ala maũngamĩte na mekwasya Kalonzo tosha, metĩkĩle tũendei safari ĩmwe. Twathi tũtaanĩsye kĩvĩla ĩtũvenwa. Nũndũ ũkasisya ngalĩ ĩla ĩngĩ, methi maũngamĩte. Wĩw'e mavika vana ũkew'a me andũ 10, ũkew'a mathi vangĩ. Twaema ũthi twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩasya atĩĩ, ngii yendaa yĩ yoka na yĩsaa mai. Yendaa kyaũ? Lakini nzũkĩ syendaa syĩ mbingĩ na syĩsaa kyaũ? Ethĩwa nĩtwĩkwenda Stephen Kalonzo wa Musyoka ose kĩvĩla, kana mũikwenda ĩndĩ? Nĩmwĩtha mũtekwenda? Nĩmũkwenda? Onyai kw'oko kwa Kalonzo wa Musyoka. Kũvalũkya mũvĩa wa kĩsomo ũla wa ũiiti vamwe na ũkosekanu wa mawĩa kwa mũika, o tondũ wathanĩte nĩ katĩ wa maũndũ kauta ala Mwelu Mwandiku waweta President William Ruto ndaĩle kũnewa tamu ũngĩ wa kũteleva nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Kyama kĩsa kwova. president. Nĩwe twaete nĩ Kalonzo wa Musyoka. Vaa nthĩ, aũme, vaa tũvivinyanĩa vu twonthe. Ũkĩte na inya, ũkĩte na ĩthe. Ithyonthe twĩta Kalonzo wa Musyoka. Ngasya nasya atĩĩ, onthe ala mekwĩtya, ũla ũkwĩsa kwĩw'a mũtongoi ũkuma, mũtongoi ũngĩ ũkwasya Kalonzo tosha, manya ona ũsu nĩwe enemy mũnene wa Kalonzo. Nũndũ ethĩwa ngwasya Kalonzo tosha, we wĩ mbũya kĩ? Kana nĩ makosa? Tũemee vau, tĩsakũe mwana witũ. Mwelwa nĩ nake kavindanĩ kala wanengana matangi na mashini ya kũthambya ngalĩ na mota kwa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlyũ South, kauntinĩ ya Makueni. Mwenda maendeeo kana mwenda ndeto? Mwenda maendeeo kana mwenda mĩtuka? Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na ũkũnengeleelya, na nĩona Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ ayasya maũvoo ma andũ aa moaiwe volisi maatĩĩe ũvoo ũsu nesa, na ĩndĩ maũvoo makonetye mĩĩ ĩsu yeethĩwa Kathianĩ na Matũngũlũ, tũikwatye kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa na matambya ala maĩlĩte mayoswa. Ũngĩ akasya, nyie nĩona andũ mayũaana mateũkĩa Ngai na nthakame nĩ andũ a mũndũ, nũndũ vai mũndũ waĩle kumya thayũ wa ũngĩ eka Ngai. Nĩ Buda kuma Katanga, na ĩndĩ o nake aneenete maũvoo asu, tũikwatye kana ũkunĩkĩli nũĩkwa na matambya maivikĩĩa kwoswa. Syĩko isu siendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o, tũikwatye kana mũvea wa volisi naw'o nũkwosa matambya ala maĩlĩte. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, endeea na ũtũnengeleelya mawoni maku. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na ũkũmanyĩthya, endeea na ũtũnengelelya mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũnengane ivandĩ na passport kwa ene nthĩ ma nthĩ mũtũi kwa nzĩa itekũeleeka. Matiang'i aweta kana ũlũsani mwingĩ mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, kana ũseseei wa nthĩnĩ nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa ivandĩ sya Kenya kũnengwa andũ mate Akenya vate umĩlu, vala waweta kana President Ruto eenda kũseũvya nzĩa ya kũng'ea kura sya ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ĩtina wa maũvoo kumbũka kana ene nthĩ kuma nthĩ mũtũi sya Uganda, Somalia ũndũ ũmwe na Ethiopia methĩĩtwe mainewa ivandĩ na mavalũa ma kũtambũka nthĩ ingĩ kwa nzĩa itekũeleeka vaa nthĩ ya Kenya, yu mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kwa kũlea kwĩka ũkunĩkĩli mwĩanu umo wa ene nthĩ asu. In fact, in some countries, some of those issues have not been properly finalized and discussed as expected. Now, you wait and see what is going to happen. You know, our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned, and the credibility of the things we do, including our identification documents, is now in jeopardy, because if every Tom, Dick and Harry from across the border is going to have our ID cards and so on, it completely weakens the respect we enjoy, the privileges we could be given by others, and of course the strength of our identification documents. Matiang'i aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyĩkĩa yĩimanĩ nũndũ wa wendi mwingĩ wa atongoi na ũlũsani silikalĩnĩ. It's so difficult to actually believe that some of the things that we are reading and seeing in the press happen in a serious country and in a country that is respected across the world. That, you know, our ID cards, our travel documents, our passport is being liberally given to criminals and all manner of people because of the level of corruption that has been instituted and accepted by this government in that sector. We are asking fellow Kenyans that if you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Ndongoi ĩno ya Jubilee nĩyaweta kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩsya silikalĩ kũvetanga ĩmwe ya mĩthĩa nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, vala waweta kana mũtalatala ũsu wavĩtũka ũndũ ũilyĩ, ene nthĩ nĩmethĩwa mayĩvinyĩĩka kĩũkwati. Some of the proposals there are not tenable, and we have, first of all, as a party that has governed and that has been in power before, we have asked that the government engages in conversations with the members of parliament on some of the provisions that are clearly unacceptable. And in the event then that they do not succeed to convince the members of parliament or they do not succeed to amend some of those proposals, we have suggested and proposed that the bill should be rejected in toto. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwanengeleelw'a livoti ya mũvea wa haki sya mwene nthĩ, KNCHR, ĩkonetye walany'o wa kũkitana na kũvinyĩĩwa kwa haki sya kĩ-mũndũ ĩvindanĩ ya maandamano ma ene nthĩ kuma mwakanĩ wa 2017 nginya mwakanĩ mũthelu wa 2025. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, President Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kwĩanana na mwĩao wa 37 wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala wakwata livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa mawalany'o ala mekĩtwe kũsesea haki sya ene nthĩ kuma kwĩ nzama ya kũtetea na kũsũvĩa haki sya ene nthĩ wa Kenya, nĩweta kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũatĩanĩa na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aiweta kana maandamano methĩĩtwe maitũla mĩao ya haki ya ene nthĩ, kwĩsĩla wanangĩko wa malĩ, volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ, na mbũlĩli kũlikĩlĩĩla. We affirm that every life matters. Every victim deserves recognition, and every Kenyan has a right to exercise their constitutional freedoms without fear. Let us therefore hold fast our constitutional rights to peacefully assemble and to non-violence in how we engage one another as citizens, as leaders, or even with our security agencies. Livoti ĩno na ĩla ĩthimĩte ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ma mwaka wa 2017 kũvikĩa 2025, Mũsumbĩ nĩwathanaa kũtũngĩwa kwa ngalama kwĩ ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ĩĩ na kwasya na ala maĩsye endwa moo mĩatĩanĩonĩ ĩĩ, aiweta silikalĩ nĩvathĩte silingi mbilioni 2 mũvangonĩ ũũ. As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto ayumanĩa syĩko sya ateti kũlikĩlĩĩla mĩatĩanĩo ya ene nthĩ vaa Kenya, aimakũlya kũvetanga ũteti ũte na mĩatĩanĩo ya mũuo ya ene nthĩ vaa Kenya, ayolota kana thayũ wa ene nthĩ nĩ wa vata kwĩ ũteti. The future of Kenya cannot be one in which citizens fear exercising their constitutional rights. Neither can it be one in which legitimate grievances are hijacked by violence, criminality, destruction, and political opportunism. We must protect the right to protest. We must protect life. We must protect property. And we must protect human dignity. And above all, we must remember that before we are protesters, police officers, traders, leaders, or activists, we are Kenyans. Ũneeni wa mũsumbĩ nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o, e vo mũnini wake Profesa Kithure Kindiki, na vala maweta kana no mbaka ene nthĩ vaa Kenya makwate ũsũvĩo wa haki syoo kũatĩanĩa na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. 2,000 people cannot frustrate 55 million Kenyans who do not earn their living from politics. In our 10-point agenda, human rights takes precedence over all the other issues which we put forward. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Osea Kĩmanzi, na ĩndĩ tĩkwatya kana livoti ĩsu nĩ kũthũkũmĩthw'a tyo kũiwa yĩendee na ũkwata kĩtoo ta ũndũ livoti imwe syĩthĩĩtwe ivikĩĩa na kumw'a na kũiwa. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kuma wodinĩ sya kaunti ya Makueni nĩmakũlw'a mavikĩĩe na kumĩlasya kana kumĩlasya iosyo ila itonya kũseũvya myanya ya mawĩa nĩ kana kũmatetheesya ĩla meethĩwa maitambũka maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni. Wĩtano ũla waumw'a nĩ minista wa mĩvaĩ kaunti ya Makueni, Jeremiah Kioni, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kũvingũa ĩseso ya Ajira kwa Vijana wodinĩ ya Wote Nziũ. Ũneeni wa Kioni ũikwatwa mbau nĩ MCA wa Wote Nziũ, Felix Mateso, ũla wakũlya amũika mavikae maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni kwa wingĩ nĩ kana kũtetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa. Titus Makau ena maũvoo. Aineena ĩtina wa kũvingũa wambĩlĩlya wa ĩseso ya Ajira kwa Vijana kaũntinĩ ya Makueni, Kioni nĩwamenda ekali ma wodi syonthe sya Makueni kũtwaa iosyo ila itonya kũseũvya myanya ya mawĩa ĩla mavika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni nĩ kana kũtonyethya silikalĩ kũseũvya myanya ya mawĩa. Na nĩtũkwendeesya wodi ila ingĩ syĩkĩe mũvango ũyũ nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmetha me matũmĩka kũseũvya malelũ maitũ na kũseũvya mawĩthyũlũlũko maitũ. Na ĩndĩ o tũikwata ĩvuso ya kwongela ũkwati andũnĩ maitũ na kwĩthĩa nĩtwaongela, nĩtwakwatany'a mũika witũ. Ndeto sya Kioni nĩsyakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Wote Nziũ Felix Mateso, ũla wamenda amũika kũvika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni kwa wingĩ nĩ kana kũmatonyethya kũtindĩkĩĩa silikalĩ kumĩlya myanya ya mawĩa. Na ndikũlya mũika witũ ũkae nthĩnĩ wa public participation, nũndũ mbesa ii inakwatĩkanie kwĩthĩla public participation, na nĩ ana youth anini mũno vyũ ala mokaa nthĩnĩ wa public participation. Ii tũnenganie allocation ya 2 million, na ĩtũ expect mbesa ii tone value ya ii mbesa katika ila iũtethya. Na nĩtwĩthaa tĩĩka oversight ĩla yitũ twĩkaa ta mbunge kũhakikisha mbesa isu nĩsyakũna wĩa ũla waĩlĩte na nĩwooneka. Kwoou wĩa ũla ũtethya andũ mathũkũme mate na ngũĩ na nĩmayakikisha mathũkũma wĩa ũsu ũndũ vaĩlĩte. O ĩngĩ Mateso nĩwakũlya ene nthĩ ala isio syoo syĩ na mĩtaũ mĩkuĩe nĩ kĩw'ũ makavikĩe na kũnengane mwanya nĩ kana mĩtaũ ĩĩ ĩkavikĩe na kũseũvw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩnandũ kya mũlati ũũ nĩkyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ nĩ program ĩkũtetheesya anake maitũ kana mũika witũ kwĩkĩa mbesa mũvukonĩ, kwĩsĩla kũseũvya malelũ, kwĩka bush clearing ya malelũ, vamwe na kwĩka ĩla syĩtawa meter drains kana kwĩnza mĩtaũ ĩlikĩtye kĩw'ũ mĩũndanĩ. Na no tũkũlya andũ maitũ ala me mĩtaũ kũla ĩkwĩnzwa maikethwe na thĩna wa kũlea mĩtaũ ĩilikya kĩw'ũ, nũndũ nĩtwĩsĩ kĩw'ũ, vata wa kĩw'ũ mĩũndanĩ. Kwoou metĩkĩle mĩtaũ ĩsu ĩlikye kĩw'ũ mĩũndanĩ, nĩ kana wĩthĩe mũika witũ no makwata mbesa. Ndilivota ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Wote Nziũ kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma ngalĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya maandamano mailalamĩka mwamũlo wa mũvea wa ũkui NTSA wa kwĩkĩa isiĩi sya kũtũmĩa number plates sya KD kavindanĩ kala mekũthoosya na kũtwaĩa athooi moo ngalĩ, ũndũ ũla meũweta kana nũmatiĩte amwe moo mate na mawĩa na angĩ kũlika ngalama nene o na ĩtina wa kũĩva koti kũla kwĩ silikalĩ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Kĩsengese Mũtinda nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya NTSA kũũngamya ũtũmĩi wa license ya KD vate na kwosa mawoni ma mwene nthĩ kana kũmakonia kwĩsĩla nzĩa ingĩ vala yu maweta kana nĩmatũngĩtwe na ĩtina kĩ-ũthũkũmi. Angelina Musee ena maũvoo. Maineena na andĩki ma maũvoo, atandĩthya aa ma ngalĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene ĩtambya yĩĩ maiweta kana nĩĩtũngĩte ĩtina viasala syoo kwa kĩlungu kĩnene. Kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ nĩtwavektiwe kĩ-biashara. Nĩkĩ? NTSA nĩyookie maovisinĩ kwitũ ĩla twa apply license, na yoka inspect maovisi. Na inspect maovisi twaĩva required fee, ĩla nĩ ya company na kĩla kg 18,000. Lakini taliki 11 mwei wa kana mwaka ũũ, nĩmanachengisye system matatũtavĩtye. Kwa kĩtumi kĩu nĩtwavektiwe kwa nzĩa mbingĩ mũno. Mbee nene, ii license nĩ running, sikũngama. Kelĩ, nĩtwĩvĩte insurance, nĩtwĩvĩte maovisi, nĩtwĩvaa staff mĩsaala. Kĩngĩ, family ila syavektiwe nĩ zaidi ya 20,000. Kwoou, pia nĩtwĩvaa ushuru kwĩsĩla kĩla twakwata kwa kũfacilitate kũthoosya ngalĩ na maũndũ angĩ ta asu. Maweta kana namba nene ya atandĩthya aa nĩmakosete mawĩa na kũlea kũkwata kya ũya vamwe na kũmanzĩa syana syoo vala yu makwelesya kana nĩmalikie ngalama nene nĩkwĩthĩwa ngalĩ mbingĩ na ila maumĩtye nthĩ sya nza nikwamĩte nthĩnĩ wa port ya Mombasa na koti no ũendee na kwongeleka. And when we clear these motor vehicles, we require them to be moved from port or from CFS to the customer. And our customers are not based in one place. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kutoa gari, ukishalipia ushuru, kuitoa mahali ipo kutoka kwa CFS mpaka kwa customer because we don't have the authorized dealership place to move them. Nĩkĩ kwambĩa president, PS na CS wa transport na NTSA chairman Mwashetani na DG na director general wa NTSA Bwana Kodiwa nĩmaĩlwe nũ rescind their decision kwĩkĩa entry katika system nĩ kana tũ process movement register ya ndeleva atwae ngalĩ kuma vaa kũthi Nairobi na kũndũ kũla kũngĩ. KD yeekĩiwe nĩ kwĩthĩwa ethĩwa number plate ikaselewa, nĩtwaĩlwe nĩ kũtũmĩa KD nĩ kana ngalĩ ĩsu yathi kwa mwene. Oyu ene ngalĩ momĩĩte mũno ala independent. Oyu ĩtiĩtwe biashara nĩ kwa andũ anini. Na twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno, twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno wa kĩwĩa. Twĩna andũ aingĩ mũno matengemeaa wĩa ũũ wa KD, na ona saa ii andũ mekĩte kwĩtha me avunzĩkĩe, vaa twaĩlĩte kwĩtha twĩ aingĩ vyũ. Na katika biashara ĩno, 80% NTSA manonie nũseo manenge andũ ma kuma nthĩ sya nza, na ithyĩ twĩ vaa ta Kenyans, nũndũ twĩ na family mbingĩ ila siũtũtengemea, na family o sitũ ila tũendee na kũea na kũsomethya syana sya sukulu. Nĩmaweta kana NTSA ndyamakonia ĩtambĩte osa matambya aa, ũndũ ũla makwelesya kana nĩ kwonewa maikũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ. Na nĩtũkwasya kana vai notice taanewa nĩ NTSA kuhusu kĩndũ yoyote kuhusu biashara ĩno. Kwoou nĩtũkwasya kana ĩĩ nĩyo biashara ĩla ĩtũtengemeaa kwĩka ata, kũtetheesya family sitũ, kũsustain maisha, na nĩtũkwenda wĩse kwĩthĩa nĩtethukĩĩw'a. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aũngamĩi ma mĩlati kĩvathũkany'o vamwe na ene kandalasi kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mayĩĩkĩĩthya mĩio ya ũthũkũmi ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya mĩlati ĩsu nĩ ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa kũselew'a kwa kũminwa kwa mĩlati, na mũno kavindanĩ kala kwakwatĩkana mĩio ĩtavikĩĩe kĩwango kya mĩlati ĩsu. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, ũla waneena kyathĩnĩ kya misa ya kũvoyea mũlati wa soko wa Malikiti wa Matuu. Ndawa iwetaa kĩeleelo kĩnene kya misa ĩsu nĩ kũvoyea mũlati ũsu, o na ĩngĩ kũsiĩĩa mbanga kwa ala maendee na kũthũkũma mũlatinĩ ũsu. Kana number one, asye ĩsu na anyanyau. Ũmũnthĩ kĩko kya ũmũnthĩ ĩtaamũka vaa, twakĩwa soko yaitũ nĩ ngavana Wavinya. Soko ĩla yambĩĩie kuma 2014 na yaũngama, na silikalĩ ĩla ĩvo yauma, ĩla ngavana Wavinya ũnalikile, ona ithyĩ nũkũmina soko ĩno. Na ithyĩ twenda ũtũngĩa Ngai nũndũ contractors are on site, material nĩmombĩtwe vaa. Na tasya soko ĩla namba kwakwa, twamba ĩta father ĩkenda atwĩkĩe misa vo. Na ithyĩ vaa tũyĩka misa nĩ kenda tũathimĩthye kĩndũ kĩĩ, Na tũivoyea ngavana nĩ kenda aendee na ũnewa resources na brain nzeo, nĩ kenda kĩsio kitũ aendee na ũkĩthũkũma na kĩsio kya Masakũ aendee na ũthũkũma. Kwoou tũendaa ĩkanisa nĩ kenda tũvoyee. Wĩsĩ ethĩa andũ maithũkũmaa maina, mainesa ũkwatĩa mbanga vo, na iveti no ikũnĩa viasala e sokonĩ, wĩthĩa mekũnĩa vandũ vatheu kana vandũ vaathime. Na ĩndĩ tũivoyea silikalĩ vyũ, nũndũ silikalĩ no yĩmbaa na resources sya ũtethya wĩa. Ngai amĩnenge resources. Na ĩndĩ tũivoyea o kĩnene kĩla kĩ Masakũ nĩ kenda kĩla mũndũ akwate laini ĩla yake. Andũ mainengane ndaĩa, kaũnti yitũ ĩsonge na mbee. Kĩla kĩngĩ nĩendaa ũkũlya kana mainjinia ala maĩte ũsupervise wĩa ĩla ũthũkũma, nĩmakũlw'a kwa ndaĩa. Project yambĩĩa, material mamina kwĩtwa, it is your duty to ascertain kana material ala metwa nĩmo ala maĩlĩte. Tĩyenda a situation, material metwe mambĩĩe ũtũmĩwa na tĩvikanga vandũ ĩwa, aa maetiwe ti mo mavetangwe makaetwa angĩ. In fact, yu nĩkũ take time mbingĩ, na ona contractor ngalĩko yake nake no ũkwĩmbwa na kyaũ, no ũkwĩmbwa na loss. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda wĩmbĩta Kuzo na ta kĩthĩo twĩkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala timu wa Tusker FC nĩmo asindi ma kĩkombe kya FKF Cup Championship mwakanĩ ũũ wa 2026. Tusker manasindie kĩkombe kyu ĩtina wa ũtamũla timu wa Kenya Police mbao 2 kwa 1, ĩthaũ ĩla ĩnathaũkiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kwale Stadium kĩla kĩ kauntinĩ ya Mombasa. Sammy Mũteti ena livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Timu wa Tusker FC nĩmo asindi ma kĩkombe kya FKF Cup Championship mwakanĩ ũũ wa 2026. Tusker manasindie kĩkombe kĩĩ ĩtina wa ũtamũla timu wa Kenya Police mbao 2 kwa 1. Ĩthaũ yĩĩ ĩnathaũkiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kwale Stadium kĩla kĩ kauntinĩ ya Mombasa. Mbao sya Tusker inekiwe netinĩ nĩ striker wa kĩlavu kyu Ian Simiyu ndatĩkanĩ ya 18 na 38. Simiyu! Biashara ya kupendeza. Shuti likatambaa. Shuto Kwale. Ian Simiyu. Simiyu! Kũ mbao ya kũvyaĩa metho ya Kenya Police yĩkĩwa netinĩ nĩ Abud Omar. Abud! Moja na Abud! Kumana na ũsindi ũsu, Tusker FC mekĩie mũvukonĩ silingi milioni 3. Nĩ livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, nĩtawa Sammy Mũteti.